tal amigos? ¿Cómo están? Espero se encuentren muy bien el día de hoy. Pues amigos, hoy les traemos otra entrevista en Making Noise Interviews y bueno, estamos muy emocionados porque estamos con una banda poblana que yo los conozco desde hace ya varios años, pero ya después ya no supimos nada de ellos, pero ellos están de regreso, estamos muy emocionados, de verdad, muy felices de su regreso. Ahorita vamos a estar con Ricardo, con Víctor, Guillermo y Oscar. Ellos de Delusion Club. ¿Cómo están chicos? ¿Cómo se encuentran el día de hoy? Muy bien, Muy gracias, bien, gracias. gracias por Bien, tenernos bien, aquí. gracias. Todo bien, gracias por invitarnos. No, hombre, gracias a ustedes. De verdad que gracias a ustedes. Es un honor conocerlos en persona a todos ustedes porque me acuerdo que ahí por el 2022, 2021 creo que les escribí, les dije, oigan, ¿quieren tocar con nosotros? Y yo dije, no manchen, bandota, bandota, bandota. Ya de ahí ya no supe nada de ustedes. Por ahí dijeron, no, es que creo que se separaron, no esto, no el otro. Y dije, bueno, pues quién sabe. Y cuando Oscar me mandó mensaje, yo dije, no inventes, regresaron los Delusion Club. Increíble, yo me emocioné bastante. Yo me emocioné bastante porque me gusta mucho su música. Les digo que yo los conozco de ya hace tiempo. Entonces, qué chido, chicos, que anden por acá. Y pues vamos a estar hoy entrevistándolos. Vamos a hablar un poquito sobre su regreso, sobre su nuevo material, un poquito de ustedes. Pero antes que nada, me gustaría que cada uno se presentara, diciendo obviamente su nombre, que aquí lo tenemos, pero igual estaría muy chido que lo mencionaran, y qué hacen dentro de la banda. Claro que sí. Bueno, voy a empezar, creo, que ya hablé. Eh, yo soy Richie, Rick, Ricardo, como me quieran decir. Soy el guitarrista de Delusion Club y pues sí, sobre todo estoy en esa parte de guitarras, composición, etcétera, dentro de la banda. Bueno, voy a seguir yo. Yo soy Víctor, toco el bajo y pues mi rol en esa banda igual, bajista, composición, arreglos, básicamente apoyo en lo que se pueda, en lo que me digan, en lo que se me requiera. Pues yo soy Memo, toco sintes en la banda y bueno, pues igual creo que como ya dijeron Víctor y Ricardo, también estoy en la parte de composición y arreglos y de repente ahí ayudar con una que otra letra. Bueno, yo soy Oscar, soy vocalista de la banda y pues me ocupo principalmente de la parte de las letras. También ayudo en composición, en todo lo que se pueda. Pues como siempre es un proceso que intentamos compartirnos, pues de que casi casi que en tiempo real, ¿no? Como de que, ¿sabes qué? Ahorita llevo este avance, pues sí, intentar colaborar siempre en todo lo que se pueda, ¿no? Y creo que en esa parte hablo por todos, ¿no? O sea, todos colaboramos. Perfecto. Pues mucho gusto a los cuatro, qué chidos tenerlos por acá. Y pues así ya más o menos nos vamos dando una idea de qué es lo que hace cada uno de ustedes y a lo mejor por ahí alguna preguntilla en específico va a ser. Pero bueno, yo quisiera preguntarles, ¿cómo es que inicia el proyecto? ¿Cómo es que ustedes se juntaron? ¿Cómo dijeron, bueno, pues vamos a hacer una banda, vamos a ser independientes? ¿Cómo es que surgió esta parte? Me gustaría mucho escuchar a cada uno de ustedes desde sus diferentes perspectivas. Y pues a ver, cuéntenme un poco sobre eso. Sí, bueno, es como ya de muchos años, en verdad. Antes de Delusion Club habíamos empezado otro proyecto muy diferente a lo que es Delusion Club, pero empezó en verdad por cosas de estudiar música. Estábamos en la misma academia de música, prácticamente todos, Víctor no como tal, pero este, Pero como estudié que ahí sí, sí, y sí. ellos entraron después, yo ya no estaba, pero pues vaya, todos estuvimos ahí. Sí, y pues por temas de horario, Memo y yo prácticamente tomábamos clase a la misma hora. Entonces, en uno de esos famosos recitales, ya sabes, de verano de la academia, nos tocó tocar juntos. La experiencia, la verdad, pues estuvo muy bien. Y de ahí Memo me escribió para el primer proyecto que había. Eh, no hubo mucho que hiciéramos como ese proyecto, pero mientras estaba todo el tema de la cuarentena y etcétera, fue que empezamos a replantear las cosas para
empezar a darle forma a Delusion Club y nos tardamos pues yo creo que todo el 2020 en eso y ya fue por febrero de 2021 que lanzamos como tal a Delusion Club. Pues, ¿alguien más quisiera complementar lo que ahorita dijo Ricardo por ahí antes de estar en la otra pregunta? ¿Alguien? Pues sobre todo desde mi perspectiva, pues siento que la pandemia ayudó bastante como que a definir un poquito la estética. Yo entré cuando ya, pues cuando la estética ya estaba muy bien definida, llegué como nada más a pues a aportar lo que yo tenía en mente, pero por su parte ellos ya tenían muy claro como la estética de sintetizadores, de neón, a lo mejor un poquito como un concepto medio cyberpunk. Entonces siento que sin la pandemia, sin el confinamiento, no se hubiera dado esa estética como tal. Ok, perfecto. Padrísimo. ¿Algo que quisieran comentar, Memo, Oscar, por ahí? Si no, no pasa nada. Pues no sé si Memo tenga también su versión de la historia, pero si no, les cuento también sobre cómo nos fuimos integrando y todo eso. Em, ¿No? Bueno, Ah, este, em, bueno, entonces les cuento. Pues sí, como dice Ricardo al principio, pues estaba la agrupación pues conformada por ellos dos, por Memo, por Ricardo, un vocalista de la escuela esta de música en la que estábamos todos y otro baterista también de esa misma escuela. Ujú. Para esto creo que intentaban de que empezar a escribir y todo eso y pues tuvieron sus diferencias creativas con el vocalista. Entonces pues pasaron cosas y se terminó saliendo, ¿no? Entonces yo estaba un día tomando clase de canto ahí en la escuela esta y entró él que era el baterista en ese momento y bueno, o sea, yo estaba cantando, ¿no? O sea, casi que me interrumpe y es como, oye, aquí no te interesaría entrar a un proyecto de música? Y fue como de, sí, a ver, ¿de qué se trata o qué? O sea, la verdad yo siempre había querido estar en una banda, ¿no? O sea, era como que mi sueño, ¿no? Entonces, o sea, la verdad sí fue como de película cuando entró a buscarme, porque pues la verdad ni siquiera había intentado antes de eso entrar a ningún proyecto ni nada. Entonces, pues entra, me pide pues que les mande un video cantando y que les cuente pues un poco sobre mí. Y pues eso hice. La verdad ya no sé cómo estuvo el proceso de verificación o si ellos checaron qué tal estaba y les gustó, no sé, la verdad. Solamente pues ya me dijo el baterista, así, oye, ¿sabes qué? Aquí está el grupo de WhatsApp, únete, ensayamos en mi casa estos días, pues ahí te veo. Fue como, ah, pues va, me aceptaron. Y ya después de eso, pues empezamos a trabajar sobre el material que ya tenían, como dice, como otra, bueno, como si hubiéramos sido otra banda prácticamente. Pues hasta tenemos un demo por ahí grabado. Quienes sean verdaderos fans, pues podrán buscarlo y sabrán dónde encontrarlo, pero pues de nuestra parte, mejor no lo busquen. Este, Después de un rato siendo esta agrupación Breeze, pues decidimos que era buena idea intentar mover las cosas bueno, en otra dirección, ¿no? Porque, o sea, definíamos unos objetivos que no iban alineados con con este proyecto y ya empezamos como tal a buscar nombres y todo para la nueva agrupación. Y que yo recuerde, Memo en el grupo de su universidad pidió así de, oigan, ¿no conocen algún bajista, que quiera unirse a un proyecto o algo así? Y ahí ya no estoy muy seguro cómo le llegó a Víctor la invitación y pues, no sé, o sea, yo creo que luego nos entendimos con él. O sea, sí llegó con ideas que se acoplaban muy bien con lo que nosotros estábamos buscando hacer y entonces es cuando ya se terminó conformando el proyecto. sí, no fue en el grupo de la universidad. Me acuerdo que, porque todavía no estábamos en la universidad.
me acuerdo que hicimos un post primero de se busca bajista y lo pusimos en Facebook y tuvo 3 likes y 0 comentarios. Nadie nos buscó por eso, entonces tuvimos que tomar medidas más desesperadas. Le pregunté a mi hermana que si podía mandar un mensaje a un chat que tenía de la universidad, así con varias carreras. Y en ese chat, de pura casualidad, estaba Víctor, me parece. Entonces él ya le escribió a mi hermana y mi hermana me mandó su contacto y dije, órale, va, de aquí, de aquí, de aquí soy. Y estuvo chistoso porque pues en ese entonces yo era solamente guitarrista, entonces dije, pues no pierdo nada. Y fui a comprar mi bajo y llegué al ensayo con un bajo. Ah, ¿Fuiste a comprar tu bajo para Esa no ese me la ensayo? sabía. Eso yo tampoco sí. me la sabía. Yo pensé que ya lo tenías de años. Como tienes también tu colección de guitarras, pensé que por ahí tenías un bajo No, de también. hecho este bajo es mi primer y único bajo, entonces ahí va un dato sobre mí. El primero y el último, dice. ¿Quién sabe? Oigan, qué increíble está su historia, chicos. No me lo puedo creer. Padrísimo. Me encantó cómo cada uno dio su perspectiva, justo lo que quería, porque como que se va complementando todo y me encantó, me agradó bastante. Hasta Guillermo dijo, no fue así, ¿no? Entonces, padrísimo, me gustó todo. No, qué chido, chicos, que ya anden de regreso por acá. Vamos a hablar un poquito más de eso más adelante. Pero qué chido, me gustó su historia. Se nota que ahorita se iban bastante cool. Qué chido que anden de regreso. Y pues todos tienen una vibra bien bonita, bien chida. Entonces, qué chido que anden por acá. Y chicos, yo quisiera también preguntarles acerca de su identidad. ¿Verdad? Por ejemplo, Oscar hablaba un poco sobre los nombres. Víctor hace rato mencionaba un poquito sobre esta estética cyberpunk, de luces neones. Entonces, yo quisiera preguntarles cómo es que ustedes encontraron esta identidad que yo al menos recuerdo muchísimo y se me marcó mucho que pues va muy acorde a su música, a su identidad, a sus shows. Bueno, no tuve la oportunidad de ver uno en vivo, pero sí en algunas fotografías y así, ¿no? Entonces, ¿cómo es que ustedes acordaron y dijeron, esta va a ser nuestra estética y es una estética que yo les digo, yo la recuerdo muy bien y que les digo, va bastante bien con la música que ustedes hacen? ¿Cómo la encontraron? Cuéntenme. Am, pues creo que para empezar, había una gran obsesión de parte de todos. Bueno, no sé si de parte de todos. Ahorita ya estoy hablando por todos y resulta que solo era yo. Pero una obsesión muy grande con toda esta estética ochentera. Recuerdo que justo una de las razones por la que nos conocimos, Ricardo y yo, fue que yo estaba tocando una canción de una película que se llama Sing Street y él la escuchó y me dijo, yo conozco esa película, está muy chida. Y ya de ahí pues nos juntamos un poco más, ¿no? La canción que tocamos en ese concierto fue Take On Me. Y pues entre todo eso de los sintetizadores, la estética ochentera, yo también estaba obsesionado en ese entonces, bueno, en ese entonces todavía, con una película que se llama Tron, que tiene muchos de esos visuales neón ochenteros. Y bueno, los sintetizadores también, que pues sobre todo en la segunda película, como permeaban mucho el soundtrack, ¿no? Entonces, pues fue como mi intento de llevar mi obsesión también a la banda, que empecé a sugerir eso del neón. Ya después la parte cyberpunk creo que fue más un acuerdo de todos, como por no dejarlo tan nada más como, me gustan las luces, ¿no? Por mi parte, Sí. yo recuerdo que cuando entré a la banda, justo cuando Memo me envió mensaje, me envió el link con ese primer demo que tenían con la otra banda. Y era algo totalmente distinto. O sea, no era nada parecido a Delusion Club, era más como, no sé, era más tirándole a algo como rock pop. No sé muy Sonaba bien. como algo folk, ¿no? Así Ajá, como súper como al folclórico. campo sonaba, ¿no? Exactamente. Y llegó el primer ensayo y hay ideas de You Stole My Name, ya hay algo y por ahí unas frasecitas que iban a estar en Summer Nights, ya estaba el arpegiador de Legacy. Y digo, ok, esto no es lo que yo escuché. Y por ahí no me acuerdo quién mencionó la palabra que buscaban un concepto retrofuturista, como el pasado visto a través del futuro. Entonces dije, eso está muy No, al revés, interesante. al revés. El futuro visto a través del pasado, sí es cierto, perdón, mala mía, pero bueno. Este, y dije, eso está sumamente interesante, ¿cómo puedo yo aportar en eso? Entonces
Por ahí recuerdo que un amigo mío, que también es bajista, de hecho está en una banda que igual es acá de Puebla, me enseñó una banda que se llama Royal Blood, donde prácticamente solo es un bajo y una batería, pero el bajo lo pasan por efectos, lo octavan, lo distorsionan para que suene muy, muy moderno. Y al mismo tiempo también me puse a escuchar mucho, por ejemplo, a Muse. Entonces, como que dije, creo que esto es lo que a mí me gustaría aportar para el grupo, un bajo que sí suena, que sí se lleva bien con los sintetizadores, pero que también toma un poco de lo moderno, de la tecnología. Entonces, pues la verdad creo que sí ha costado un poquito como que, al menos por mi parte, definir el sonido o como agarrarle como la ecualización y cómo setearlo, pero desde mi perspectiva, por ahí va, por lo retrofuturista. Sí, digo, igual en el tiempo que se estaba definiendo un poco más la idea, acababa de salir Future Nostalgia de Dua Lipa, que es uno de mis álbumes favoritos en toda mi vida. Y a mí fue uno de los álbumes que me ayudó como que a definir tanto lo estético como el sonido. Y usa mucho estos colores así como que azules, rosas, así muy chillantes. Como que todo este concepto que tiene como de Dua Lipa en la noche con la luz de luna de fondo. eh, Fue como que se llevó muy bien conmigo. Videos como el de Physical y así en el que de nuevo los colores ocupan mucho. Y pues obviamente lo que se llevara con ese tipo de música que justo utiliza mucho como samples y etcétera de los ochentas y pues de por sí es los ochentas en su estética y la música es algo que ha sido muy influyente para mí. Digo, mis papás crecieron en los ochentas, entonces es como que ya lo traigo ahí desde niño, escuchando la música que ellos escuchaban. Entonces es como que para mí fue muy natural. O sea, para mí es lo que conozco de música, es lo que me gusta de música. Entonces fue fácil para mí adoptarlo y entender que en lo visual se llevaba muy bien como que con ese estilo. Sí, igual creo que por mi parte tiene mucho que ver el que pues igual mis papás son de los ochentas, entonces pues sí, no sé, todo el tiempo escuchar canciones de esa época y en especial el pop, ¿no? O sea, que es lo que siempre te ponen en la radio y todo esto, pues sí, son canciones que de alguna u otra forma están tan presentes en la cultura popular porque pues son pues buenas canciones, ¿no? Están bien hechas de alguna u otra forma, ¿no? O sea, sí que ya suenan anticuadas o que no estén bien masterizadas, lo que sea, pero pues por algo siguen poniéndolas, ¿no? Eso sumado, o sea, ¿sabes qué? A mí la cuestión esta del cyberpunk y todo eso, pues como que nunca me fue realmente, ¿no? O sea, como que yo siempre le he apostado más como a cosas relacionadas a la naturaleza y todo eso, de que incluso cuando estábamos proponiendo nombres para la agrupación, pues no sé, todo lo que yo les daba de ideas tenía que ver como, pues, no sé, con animales, con cosas relacionadas a eventos pues físicos, ¿no? De la naturaleza. Y pues no sé, o sea, también ya dándome cuenta de que pues el único que estaba buscando en esa dirección era yo, pues sí dije, ¿sabes qué? O sea, me tengo que acoplar porque pues realmente sí es una agrupación en la que me gusta participar, o sea, me llevo bien con ellos, o sea, todo esto, entonces pues dije, pues ¿sabes qué? Entonces pues tengo que buscar yo también un punto medio en el que pueda como compaginar todo lo que a mí me gusta con lo que ellos están proponiendo, ¿no? Entonces, igual en la pandemia, no sé si ustedes lo vieron, pero salió esta serie que se llama Midnight Gospel, que es como un podcast, ¿no? Que se supone que, pues, es una caricatura que hace el creador de Hora de Aventura. Y pues todo lo que hace este personaje, el creador de Hora de Aventura, tiene que ver pues de alguna u otra forma con sintetizadores así bien raros, bien aleatorios, con cosas pues como postapocalípticas, ¿no? O sea, no sé, te estoy hablando de conceptos en los que
tal vez hay una tecnología que utilizan en cierto episodio que sigue siendo tecnología, pero que dentro de lo que cabe hoy en día no existe, ¿no? Pero que está justificada por el hecho de que pues ya se acabó la civilización humana, entonces pues no tenemos idea realmente cuáles son los alcances de los avances tecnológicos, ¿no? Y todo esto iba también como que muy como relacionado con cosas coloridas, con cosas del espacio, con luces, o sea, justamente todo esto que estaban mencionando, pues yo lo encontré ahí y dije, pues ¿sabes qué? O sea, de alguna u otra forma termino haciendo también mío este sentimiento de querer que este sea la temática de la banda, en cosas que también me gustaban a mí, ¿no? Sí, súper, súper, súper. Oigan, me gusta mucho el cómo todos dieron igual una aportación. De hecho, eso es lo que me encanta de las entrevistas, pero de bandas cuando están todos, porque cada quien da, les digo, como su opinión, su idea, su punto de vista, y ahorita me está encantando. Entonces, me gusta cómo Oscar dijo esta parte, ¿no? De que dice, no, a mí me gusta más esto, pero pues de igual manera estoy tratando, ¿no? Como de entrar ahí un poquito más en la parte como de luces neones, cyberpunk, etcétera. Entonces, a mí me gustó mucho cómo lo llevan a cabo y la verdad es algo que a mí me acuerda mucho de ustedes. Me recuerda, o sea, se los juro que es como The Illusion Club, cosas neones, luces neones, se los juro. Y eso que les digo que ya tiene bastante tiempo. Entonces, bastante bien su estrategia de marketing, amigos. Muy buena, muy buena. Qué chido. Qué chido que tengan una identidad bastante fuerte porque eso es lo que ayuda. Y chicos, esta se viene una siguiente pregunta muy buena. Esta pregunta va a ser un poquito, tal vez con mucha información, no lo sé, traten como tal vez de resumirlo, o sea, porque yo sé que va a ser como una tremenda Biblia que me van a decir ahorita, pero por el tiempo no podemos explayarnos tanto, ¿no? Entonces, yo quisiera preguntarles, ¿cómo es su proceso de composición? Así muy resumido, em, que me digan, no, pues hacemos, tenemos jams, o ya viene alguien con una idea, etcétera, ¿no? ¿Cómo es que llevan a cabo este proceso de, pues, crear sus canciones? Últimamente ha sido un poco más de lluvia de ideas y jam. Antes yo siento que era más como llegar alguien con una idea más desarrollada, pero ahorita estamos tratando de que sea como que un poco más espontáneo y de ahí a la producción. Sí, creo que antes era mucho de, sobre todo Memo o Ricardo llegaban y decían, miren, tengo esta idea y entre todos empezábamos a trabajar sobre eso, como, no sé, Oscar le ponía letra y entre todos teníamos pláticas para decir, ok, ¿de qué va a hablar la canción? Cuenten, recuerdo mucho cómo se hizo Summer Nights, que todo mundo habló de, pues, de sus propias experiencias y realmente todo lo que hablamos quedó plasmado en la canción. También la parte de la armonía o los acordes, pues igual los definíamos entre todos. Todos siempre buscamos aportar, pero al principio sí era mucho de, acá está esta idea. Pero pues sí, últimamente es más de, buscamos enfocarnos un poco más como en únicamente hacer primero acordes y letra, que quede bien, que quede cantable o pegajoso, como le dicen, y ya después nos vamos a arreglos, a producción, a lo más grande. Sí, últimamente hasta pusimos una regla de que cuando componemos solo podemos llevar guitarra acústica y piano y pues ya la voz. Entonces, bueno, tengo esta idea o tuvimos esta idea de que si una canción es buena tiene que sonar bien solo con el piano y la guitarra, así acústica. Ahora sí que como dijo Vic, acordes y voz. Y si es buena, la canción va a sonar bien aunque no tenga nada más. Ya si es buena así, entonces cuando tenga todo lo demás va a ser increíble, ¿no? Entonces ese fue como el... Sí, igual no sé, o sea, ¿sabes qué? También, además de la composición, bueno, ponerle letra a las canciones y toda esta cuestión también antes era pues como más individualista en el sentido de que, pues bueno, al menos
yo sentía así, ¿no? Que es como cuando en la escuela te dejaban que hicieran una exposición y todos hacían por su parte del trabajo y lo pegaban todo y pues luego se repetía información o luego no tenía que ver una cosa con la otra. Este, y pues siento que muchas veces, o sea, llegábamos a los ensayos con estas partes que ya habíamos sacado, y era como, no sabes qué, no queda, o sabes qué, no me gusta cómo suena. Y pues no sé, o sea, a lo mejor y eso también pues no es bueno porque termina siendo frustrante a la larga, ¿no? O sea, pues si alguien lleva sus ideas y piensa que son muy buenas y no se trabajan, pues también, ¿no? Pero ahora lo que estamos tratando justamente es que, pues, o sea, algo similar a lo que hacíamos en esos momentos, como dice Víctor, en Summer Nights, este, sí intento como dirigir la escritura, por ejemplo, de la letra, ¿no? Y es como, a ver, no sé, ¿qué sentimiento les evoca esto? ¿O quieren que sea una canción triste? ¿O de qué quieren que trate, no? Y una vez que ya tenemos ese tema, pues la cuestión más bien ahora es hacia dónde lo vamos a encaminar, ¿no? ¿Qué quieren que diga? Entonces, pues ya estamos ahí todos, como dicen, lluvia de ideas. Y poco a poco, pues vamos desarrollando también una idea, un concepto general, qué queremos que diga. Y pues ya una vez que tenemos eso definido, una base sólida, es cuando empezamos a proponer, ¿saben qué? Pues podemos hacer que diga esto. Y alguien más dice, no, pues, o sea, la verdad es que no me gusta que diga esto o me suena demasiado literal, hay que meterle recursos, pues, para hacer que suene mejor, no sé, cosas así. Y pues sí, es más colaborativo ahora, la verdad. Ok, me agrada mucho que lo hagan de manera colaborativa. Me gusta mucho. Fíjense que son de las pocas bandas que sé, así en mi conocimiento, que me dicen, no, la verdad es que lo hacemos colaborativamente, ¿no? Porque normalmente ya es como, de, no, pues ya yo llevo la idea y ya alguien lleva el riff y ya, ¿no? Sí, es fácil y es obviamente un proceso completamente diferente, pero me gusta que ustedes lo hagan de manera colaborativa. Me agrada. ¿Y saben qué me encantó mucho? La parte que dice Memo y que también creo que comentó Ricardo y Víctor en el tema de que dicen, no, pues es que es con guitarra acústica y piano. Digo, no inventen, es la primera vez que escucho algo así, se los juro. Entonces, está padrísimo, me agrada mucho su proceso de composición. En serio que me agrada mucho, genuinamente. Ojalá alguien más pudiera como, tal vez no copiarles, pero sí como inspirarse, porque creo que es muy bueno, ya haciéndolo colaborativamente como banda, ¿no? Entonces, padrísimo, chicos. Y Oscar, ahorita tú comentabas un poco sobre las letras, y yo quisiera preguntarte y preguntarles a todos ustedes, ya en general, sobre el repertorio que ahorita tienen, más o menos, ¿de qué temas hablan? ¿De qué temas a ustedes les gusta hablar en sus letras? Pues es que, mira, o sea, temas como tal, o sea, yo siento que no podríamos como englobar todo, porque sí siento que es algo variado, la verdad. Pero la cuestión es que creo que la forma de abordarlo casi siempre es como melancólico pues no sé, como un poco triste, ¿no? O sea, independientemente de lo que trate como tal la canción, termina teniendo una connotación que yo siento que, y ni siquiera es que sea a propósito, pero sí es algo melancólico, triste, no sé cómo llamarlo. Pues no sé, por ejemplo, pues para mí al menos no es que sea de amor como tal, o sea, habla sobre una relación que ya pasó, no sé, cosas que evocan un sentimiento que dices, pues ya no está y pues qué bueno recordarlo, no sé, algo así. Y pues a pesar de que puede ser que sea de las canciones más románticas que tenemos, no la más romántica porque ya tenemos espacio, pero sí, o sea, siento que no es enteramente de que de amor o de romanticismo, ¿no? Ok, ok, ok. ¿Alguien más quisiera aportar algo antes de pasar a la siguiente pregunta? ¿No? Súper. Pues No. chicos, estoy muy, muy feliz de pasar ya a esta siguiente sección, que ya casi nos vamos, por cierto, ya tenemos poquito tiempo, pero
Estamos tratando de abarcar todo lo más posible. Igual me gustaría invitarlos para una segunda parte. Me encantaría tenerlos en un podcast, pues ya que estamos aquí en Puebla, yo creo que podemos hasta armar un podcast ya, o sea, físicamente estaría increíble. Entonces, pues ahí nos ponemos de acuerdo. Pero yo quisiera preguntarles, chicos, sus novedades, cuéntenme qué se viene para The Lotion Club. Sé que están de regreso, cuéntenme qué fue lo que los impulsó para decir, bueno, pues vamos a regresar. Cuéntenme qué material es ahorita el que sacaron, que es nuevo. Se vienen presentaciones en vivo. Cuéntenme todo, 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 pues para que podamos estar ahí al tanto de ustedes. Pues lo más reciente son nuestros últimos dos sencillos, Follow Me y Espacio. Es lo último que hemos estado promocionando, que hemos sacado en plataformas. Ahorita, la verdad, no tenemos algún show en puerta que esté anunciado ni nada, pero ayer lo comentábamos también en otra entrevista, estamos ya pensando en ello, ya preparándonos para poder pensar en shows y empezar a darlos. Y, pero nuestros sencillos, lyric videos que hemos estado sacando para esos dos sencillos y que pueden ver en YouTube, escuchar en plataformas, y la verdad siento que están muy chidos. Y ahorita pues también viene mucha más música que a mí me ha gustado mucho estar en el proceso de estos sencillos. Entonces, por mi parte es lo que puedo decir, nuestros últimos dos sencillos. Sí. Creo Perfecto. que sobre todo eso es lo que nos trajo de vuelta, que teníamos mucha música que todavía no había salido y pues no queríamos quedarnos como con esa espinita de que la gente nunca pudo escucharlas bien, ¿no? Yo recuerdo que una de las canciones favoritas en los shows de antes siempre fue Espacio. Entonces, esa era como también una conversación que teníamos mucho, ¿no? Si nos veíamos, aunque fuera como no en plan de banda, en este espacio que nos tomamos, siempre hablábamos como, todavía tenemos estas canciones que nunca salieron, ¿no? Follow Me, Espacio y bueno, algunas otras más, ¿no? Y siempre decíamos, Espacio siempre le encantaba a la gente, ¿no? Estaría padre que, pues que sí la tuvieran. Y pues sí, eso yo creo que fue lo que nos motivó a salir y lo que nos va a motivar a quedarnos, ¿no? La música que todavía tenemos para ustedes y la música que ahora estamos escribiendo, eh, pues también para compartirla. Ver, ¿alguien más? Víctor, Oscar, ¿quisieran agregar algo? Pues también creo que este tiempo que nos tomamos ayudó a que las canciones que como mencionó Memo, todas las canciones las dos que sacamos y otras más que vienen, eran canciones que ya tocábamos, que ya conocíamos y como que también nos dio oportunidad de cambiar ciertas cosas, algo a lo mejor una progresión, un párrafo, un arreglo, agregar cosas. La ventaja es que cada quien siguió creciendo y mejorando por su cuenta. Entonces, al reintegrarnos, ya teníamos más herramientas con las cuales expresar lo que queríamos y también que ya lo hacemos por nuestra parte, ya no estamos, por así decirlo, dependiendo de externos para dar a conocer la música. Ok, ok, ok. Padrísimo. ¿Tú, Oscar, quisieras complementar con algo más? Pues no sé, o sea, creo que realmente sí, como dicen, o sea, todo esto se dio gracias a que todos considerábamos el potencial que tenía este material que teníamos guardado. Y pues, o sea, también el hecho de que, bueno, yo siento también que el hecho de que hayamos mejorado por nuestra parte daba pie a este sentimiento de cómo sonará ahora estas canciones, que ya tenemos mejor técnica, tenemos mejor equipo, sabemos hacer cosas de una forma más sólida, más... pues ahora sí que correcta para lo que queremos transmitir. Y, o sea, yo siento que ese sentimiento también nos lleva justo a lo que menciona Víctor, ¿no? O sea, estamos haciéndolo pues por nuestra parte, y por eso también tenemos esta libertad creativa más grande para poder
pues demostrar pues de lo que están hechas realmente nuestras emociones con todo lo que grabamos, ¿no? Ok, súper. Pues chicos, de verdad me alegra mucho, creo que ya se lo repetí mucho, pero en serio que me alegra mucho que regresaran. Cuando me escribió Oscar, yo dije, no inventen, están de regreso. Qué emoción, qué alivio, qué... No, o sea, fue una felicidad muy genuina que dije, no inventen. Entonces, fíjense que aquí, dato curioso, pues cuando yo inicié justo a estar un poquito más dentro de la escena poblana, fue una de las primeras bandas que yo escuché, entonces yo dije, wow, o sea, y por eso sí fue como, ustedes fueron como esta primera puerta o este primer acercamiento que tuve con una banda independiente, entonces por eso lo recuerdo muy bien y lo recuerdo con mucho cariño. Entonces, chicos, de verdad que fue un honor poder hablar hoy con ustedes. Me gustaría tener una segunda parte con ustedes, pero ya físicamente, en un tipo podcast, algo así, ya nos pondremos de acuerdo para que pues podamos seguir con esta entrevista. Espero les haya agradado. Sí que fueron poquitas preguntas, pero tratan de ser como lo más sustancioso, ¿no? Del proyecto. Y obviamente es muy enriquecedor porque estuvieron los cuatro. Entonces estuvo padrísima, me la pasé bastante cool. Y antes de irnos, chicos, ¿cómo los podemos encontrar en sus redes sociales y en sus plataformas para que obviamente los vayamos a apoyar, escuchar sus nuevos lanzamientos y estemos al pendiente de ustedes? Ay, sí me escucharon, ¿verdad? Creo que me trabé. No, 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 te se No, trabó trabó un un poco. poco, ajá, pero creo Sí, que preguntaste que dijéramos dónde nos pueden encontrar, ¿verdad? así es. ¿Cómo los podemos encontrar en redes sociales, en sus plataformas? Porque ya se nos va a acabar ahorita el tiempo. Pero antes, ¿cómo los podemos encontrar para que estemos ahí al pendiente de ustedes? Estamos en todas las plataformas como Delusion Club, en redes sociales también, Facebook, Instagram y sobre todo en Instagram es donde estamos más Estamos tratando de activos. activar todo lo demás, TikTok y YouTube también. sí, por Súper. si les interesa, digo, lo principal siempre va a estar en Instagram, ya sean anuncios, fotos pues más pro, eh, cosas más chistosas también por ahí tenemos, sí en Instagram, pero pues igual nos pueden buscar en todas las demás plataformas y redes y ahí estamos. Y por ahí una que otra cosa también chistosona, por ahí hemos estado subiendo últimamente, pero igual en todas las demás plataformas nos pueden encontrar como Delusion Club. Increíble. Pues chicos, muchas gracias, ya los escucharon, pues vayan a seguirlos, vayan a escuchar su música, de verdad no se van a arrepentir, muy buena banda, les digo que tienen ya algunos años, pero me encanta su estética, ahorita ya nos platicaron un poquito, también su música, les digo que está muy buena, entonces de verdad que vayan a escucharlos y pues estos nuevos lanzamientos y pues a estar al pendiente porque por ahí ya les tenemos una fecha y ya estaba platicando hace unos 5 segundos con Oscar y ya les tenemos ahí una fecha programada con nosotros, entonces va a ser un tremendo honor estar ahí con ustedes, trabajando con ustedes, entonces bueno, estén al tanto porque se vienen algunas fechas. Pues chicos, de verdad, muchas gracias por estar el día de hoy, verdad, espero que se pueda armar ese podcast ya físicamente, pues aprovechando que todos estamos aquí en Puebla, entonces ahí vamos a ver cuándo y todo. Pero bueno, de verdad que un gustazo a todos. Yo nada más conocía a Oscar un poquito más, pero bueno, ahorita Richie, Víctor y Memo, qué gustazo, que de verdad que se ven que son bien buena onda, son muy chidos. Y pues nada, solo desearles todo el éxito para su proyecto en este nuevo regreso y pues lo que se viene, ¿no? Chicos, algo que quisieran comentar cada uno de ustedes antes de terminar, este es su espacio. Nada, que pues escuchen mucho nuestras canciones, les den mucho amor. No solo las nuevas, también las que ya estaban. Y pues que se estén atentos a los anuncios que tengamos. Y ojalá muy pronto poder darles un show en vivo. Ya tenemos muchas ganas de tocar en vivo y de poder dar un show. Entonces, que estén atentos a eso porque la verdad les echamos muchas ganas y mucho amor. Entonces, eso, que ojalá ya anunciado pues quieran ir a vernos. Y muchas gracias por recibirnos, por la entrevista, por escuchar y por siempre tenernos en mente, por la invitación al podcast. También estamos muy emocionados por eso y pues en serio, gracias. Sí, muchas gracias por el espacio. Estuvo muy chido.
tienes muy buena vibra. Y pues sí, gracias a toda la audiencia, les agradecemos y siempre nos hacen sonreír con su apoyo y si siguen escuchando nuestras canciones y siguen al pendiente de nuestras redes, les prometemos que pues ese apoyo va a rendir. Sí, estamos trabajando muchas cosas chidas para ustedes y pues siempre felices de compartirlas. Sí, yo también te quisiera agradecer por el espacio y por el profesionalismo con el que has tenido este acercamiento con nosotros. Igual muy amable y muy buenas vibras también. Pues nada, o sea, también hablarle a la audiencia para que pues sepan que todo lo que hacemos lo hacemos desde, es que puede sonar un poco cursi, pero del corazón, ¿no? Este, sí, sí queremos que sepan que todo es de lo más genuino que se pueda y tratamos que todos puedan sentirlo de esa manera, ¿no? Súper. Pues chicos, no, hombre, gracias a ustedes, qué bueno que les haya agradado muchísimo. Y pues aquí estamos para lo que necesiten, aquí tienen una fan desde hace ya bastante tiempo. Entonces, bueno, en lo que también les podamos ayudar, pues aquí andamos en representación de Making y de verdad que se les agradece mucho. Qué bueno, en serio que les gustó. Y pues nada, cuídense mucho y nos estamos viendo ahí en estas fechas, pues para armar más cositas, ¿no? Sí, Va, claro. Sí. Padrísimo, chicos. Pues cuídense mucho y ahí nos estamos viendo luego. Igual cuídate, Ah, muchas claro que sí, gracias. igual, igualmente, cuídate. Adiós. Mucho Dios. gusto, chicos. Adiós. Cuídense, bye. Igual, Igualmente, mucho gusto. gracias.